guys, hari ini aku mau buka mystery dumpling. Nih, yang inilah, yang lagi viral. Aku punya banyak banget. Nih aku juga punya ini, sama cheesy. Kita bukan Manado ya, yang ini aja. Jangan jawab. Nih. Nah, bentar guys, aku tutup dulu. Sekarang kita buka yang ini. Semoga kita dapat yang itu. Wow, gak apa-apa deh. Yellow. Nah, sekarang kita open yang ini nih. Oke, 1, 2, 3. Nih. Ya udah, bye bye guys. See you. Nah, ini lanjutin. Nah. Ini maaf ya guys, tadi kita tutup lagi. Bentar ya guys. Yang ini punya aku. Ini punya aku. Nah, terus yang ini. Pinky, I like this one. Oke, sekarang masih banyak loh.